Fydd uned blwyddyn newydd yw i wneud 2015 yn flwyddyn lle ry'n ni'n llwyddo I stopio ffracio yng Nghymru. Ry'n ni'n gwybod bod yna bwerau'n cael eu cynnig i'r Alban bellach sydd yn rhoi'r hawl iddyn nhw wrthod ceisiadau am ffracio. Da ni angen yr un hawliau yma yng Nghymru er mwyn sicrhau bod ganddo ni hefyd yma ddyfodol gwyrddach, glanach a mwy diogel ein cymunedau.